Ассаламу Ӏалайкум. Фу деш ва? ЦӀи мишта я хьа? ГӀаж йохкаш вий хьо? ГӀаж йохкар дика да. ГӀаж хехка йиш яц. Хезадий хьона оалаш? ГӀаж хехка хьанна оал хой хьона? Оапаш бувцачоа. Фу мах ба гӀажий? По 2500. МаӀачоа три. МаӀачоа три дех, кхалчоа 2500. А кхалнаш кӀезига хьан дех? Дика я маӀа ер? Йоккха я? Йоккха я? ЦӀи мишта я хьа? Халид, хьажал. ХӀанз хьо бӀаргавайна рузкъан бола чӀоагӀа ма бий, Дала хьона дийгӀа рузкъа да ер. Аз хьога хӀанз карточкаш дӀахьокха да. Укх карточкашта юкъера цхьа карточка хоржадаь мегади? Ӏа хьахаржа дола карточка дий, из ахча аз дӀалургда хьона. Кхийтарий хьо? А, деза да, деза да. Рузкъах араваьнна вий хьо, ваьнна вий? Ахча даккха араваьнна вий хьо? Ва Дала хьадайтад хьона хьа рузкъа. Хьажал, укх карточка юкъера цхьа карточка хьахаржал. Цхьа да цхьа минута. Ер аз хьаоттай. Хьахаржал цхьа карточка. Хьаузал. Тахан Монте-Кристеи, Портофинои, Лунгои партнёраш ба хьона. Царна тӀера ер аз дӀалуш да хьона. 5000 рублей. Портофино, да? Хьогал? Хьа фу язъяй? Ва, хьалацал. Кхийтарий аз хьога фу ях? ХӀанз тахан ма ахча даьккха дарий Ӏа? Даьккха дацар. А, вот. Дала хьадайтад хьона рузкъа. Ал. Е 500 тума дий? Из хьа да. Боанца да хьона, боанца да хьона. Фальшиво дац хьона. Ассаламу Ӏалайкум, Дала беркат долда хьона. Хьажал, даь-нана дий яхар делахь, цар аьннар делахь. Иштта хьай хьанал рузкъа доаккхаш хоза болх белахь, мегади? Довш хи да вай, иншаллахӀ.